Mae hon yn gic bwysig, mae'n eiliad bwysig i'r gêm o bosib, oherwydd ni eisoes wedi cael testioleth o gywirdeb a sicrwydd a chysondeb Neil Jenkins. Nawr te, beth am Colin Stevens? A'r brynhawn diflas, mae gêm dyn, mae'r cicien bwysig. Na. Dim yr un hyder, mae'r sgôr yn parhau. Tanelli 5, Pontypridd 9. 6 munud ar hugen wedi mynd o'r hanner cyntaf. Phil Davies eto, mae'n gallu trafod Phil, does dim dwywaith am hynny. Ian Evans i ddod i'r pwysau. Y marc i Gavin Jones. O marciau llawn i Gavin Jones yn y sefyllfa yna hefyd. Dath e popeth yn iawn fyna. Cadwodd eleger ar ei bel, ar y bel, Rupert Boone, wel, gallai fod i fod yn hirach dwi'n meddwl, ond Ian Evans yn cwrsor i gol hi, ond Gavin Jones yn ilio dim. Mae Geraint Lewis hefyd ar y sgetwr yn rhoi dyma bach o help yn glefar iawn i'w gefnwr. Phil Davies yn y blaen i Lanelli, Anthony Copsi y tu ôl, Prosser yn y blaen. Ond Phil Davies yn drech, a mwn ar bwlch, Copsi sy'n gydag e, a trafod ddim digon da. O'n i'n sôn am y tîr llithrin yma, wel, llithro nath rhywbeth mwn dwi'n meddwl yn y llacs. Paul John i mewn. Mae'n anodd iddo fe ddod i siom y deg diwrnod diwetha tu ôl iddo fe. Fe oedd y capten gyda llaw y tro diwetha i nid nhw gwrdd yn y rownd hon yn y pedwar ola ar y ca drws nesa. Y prynhawn pan gollodd ei bartner Neil Jenkins. Jenkins nawr yn dawnsio i ffordd mlaen, Gwyn Jones yn ei ddale. Ond mae Jenkins yn gryf hefyd mewn safle agos fel na. Mae wedi troi ar y llawr gosod pêl. Ac er camgymeriad bach gwreiddiol, falle taw Pontypridd sy'n mynd i gael y bêl a'r cyfle i glirio. Wedi gwneud hynny'n llwyddiannus ac effeithiol hefyd. Ie, da iawn Neil Jenkins, sôn am ei gryfder yn gynharach fyna. Wel, fe dwythodd ei un, ond Gwyn Jones, fe'n ysgellwch yn allu ar dacl. Ond oherwydd ei gryfder e, pan oedd e'n cael ei lorio, yn troi a gosod y bêl yn ôl yn iawn. A Gavin Jones ar gic fyna, yn saff dros yr ystlys.